Phung kaham norokno tini hingke ang ikomohai rignaino swngnani nai tongo tamoni hingke obo Assam ni Kaki nugui maar khe naithokjak po asukeno hamjak po bo amo haikeno ang bo tagui nanai ano bo amo haikeno singui ridi hinui sahoro tabuk nogo beraina paijak hingke bo singui ridi tini ano hinui saoui ang tini swngnani naima tongo hamjak sukha hino obo hai nyono same design kheno bo taknai pho ko yango hingka hingke ang rewash rok khatonui rwbaikha swngna bagui muk hingka hingke muk dui muk tei muk mosom nakha tamoni hingke first tangni dini bagke sebke takdamano maya hinui iko amo hingke ani ruwang obo ang gichrai first tei ree tangna swrungfru ni simi no ani oruwang tongo o ruwang ano mal kheno help khaikha nomna sitra phano onek no help khaikha ano ang je asuk ree tangmani omo bai mangno swingo tubu swngtogo omo tubu balok sukha askeno balok hamo hingke ang hingke kwtang rok bo asuk dului ree rok swngui maya tamoni hingke ang kwtang dului dormang no mas kaisa rok somoi nanai hingke kwtang dulioui swngmani hingke to paitubui ekdin satung rwkhe swngse mankha direct se swngmano maha hinui ang tubu duljagui kwtang tubu kwchaya srai srai kheno swngbo mano omo bai naidi thoro thoro no thango kwtang bo haino choro choro kurugo kwchajak kubu kwchaya swngtokma khe swngtok sukha tini ree bo asuk kwbang bo swngna nanglak dui lor tei odik rok hingke nangmano kwchani si ba chikon saka swngjakna ba asuk kotor khe swngmani nangya ba dui lor kisa hingke nongmano o jaga ree bo asukeno swngtogo satung bo tungya tubtung phalai o jaga o satung phai phano asuk hobo wngya bufang rok tongmani bagui sida hingke watui rok phaiui bo haino oro tonui mano sia hingke ani bagui ang oro mangno swingo tabo ang agini hai ree rok basuk takjak liya jora jora sani kangsa kungsu tago gani ruwang naidi gana khe tamo hingke Kaki swngna mujongjagui swngui tongo bini no rigana hingke tamo bono swngna hinui swngtongo swngui naigrata hinui ang bo swngui tonkha rwnggo chini jarfru riganai swngna rok no dati rwngjago bo kwlai se hinui sao iko asuk swngkha lor nui swngbainani tongkha tikisa khe swngbai se nai swngbai tui nongui tongkha tabo hingke swngbaikha bwtai saina bagui ready wngkha sikha bai kari bai aku bai hinui kisa tagui iko buma saina kamo hingke do buma saika hingke kwlai sake bwtai saibai mano buma swkang saijak hingke bwtai market saitogo kwtangsa tungsa khe koroi khe yang bai yang buljakya aboni bagui buma swkang tui sina di tei bwtung bo lekhaini nadi puilano jora jora khe 11 jor bwtung tungsa hingke 22 bwtung bwthai tubu chikon ya tubu to yapora chok chok ongo ang hingke thikke tungsa khe nai ma saio hingke ang bwtai saina rok bo asuk toya kisa tubu lerok
Amoni bagui mani buljak tui khe nai saimani bagui gani suribathai saijaknai amo bo byangjan kwmai thangka yak bai chima saisio ambo yasku kisijak kolog wngsi yasku bai kwrwng mancho haike saimaya saitok yango sai tongo saka tungtham hwnkhe tola bo tungtham ma khosao tola saka bwthai banani ba haida hwnkhe amo bwthai takma bo nal o bo tago sorogo bo tago kongsa hwnkhe saibai khe ang tabo kongsa saibai khe hwnkhe bwtwng nal tisajinai. Ko nal sais tongkha nal tisai tongkha kongsa saiui nal tisaka hwnkhe serai serai muitu buljai yang yang khe muitu buljak hwnkhe sorok twisi kwchar twisi rwmani ba giyo giya phano wngmano hinui kaham khe naiui ma saio. Tabo khe saibai khe pura complete wngkha nal iko naidi tabuk hwnkhe taknai iko beri se naikha kisa maikhe takna bagui berkha nalo naithoka comment khai sabai dito guys iko kisa tagui naikha bahai wngkha amo tabuk kisijani bagui saimanya haida kwbang taka saimanai iko amo hwnkhe kaki tagui tongkha tabuk hwnkhe naidi iko tabuk hwnkhe asuk bwthai takha nalo naithoka na tagui tongmani ba kaham khe chapma laia video.